Spot it!
Cystadleuaeth plat blwyddyn 9 yn parhau am 4 o'r gloch. The Year 9 Boys Plate competition will be continuing at 4 o'clock. Ar cae 1, on pitch 1, bydd Garth Olwg yn erbyn Cwm Rhondda. Ar cae 2, on pitch 2, bydd y maes teg sydd i Bryn Tawe. Ar cae 3, on pitch 3, bydd y Dwyrain yn erbyn Dyffryn Aman. Ac ar cae 4, pitch 4, bydd Ysgol Lewis Pengham yn erbyn Hwlffordd. Felly 4 o'r gloch, plat blwyddyn 9. 4 o'clock, boys, year 9 plate.